اوکے نن زموږ ټاپک دی الریډي موږ ډسکس کړی دی ناون موږ سٹارټ کړی سٹارټ ناون کې چې کوم دی موږ کاونټیبل ناون باندې ډسکس کوو چې کاونټیبل ناون څه ته وایي په پریویس لیکچرز کې چې کوم دی موږ ډسکس کړی و ابستریکټ ناون هم ډسکس کړی و پلس د دې نه علاوه چې کوم دی موږ ډسکس کړي و پراپر او کامن پلس کنکریټ ناون نن موږ کاونټیبل ناون ډسکس کوو چې کاونټیبل ناون څه ته وایي ګوره کاونټیبل ناون چې کوم دی د نیم نه تاسو دا انډیکیټ کوي چې دا کاونټډ سره ریلیټډ دی سي د کاونټینګ چې ته کاونټ کولی شي هغه ته څه وایي د referred object a concept that can be counted چې تاسو کاونټ کولی شي هغه ناون چې تاسو کاونټ کولی شي and have a singular and plural forms او د singular او plural forms دي they can be preceded by numbers او دینه مخکې به څه یا به نمبر یا به quantifier لکه مطلب a n some many دا ځری تاسو quantifier دي for example book چې کوم دی تاسو سره دا یو countable noun دی book کتاب چې because they can say you can say one book دا one book چې کوم دی راځي د نمبر ته مخکې one book یا two books نو مطلب countable noun هغه noun ته ویل شي تاسو کاونټ کولای شي صحیح ده کنه او د دې مخکې به څه راځي یا به نمبر راځي یا به څه quantifier راځي کلیر خدینه علاوه زموږ سبه دویم چې کوم کنسپټ هغه ته ویل شي uncountable noun دویم کنسپټ چې کوم دی زموږ سره دی اته ویل شي uncountable noun صحیح ده uncountable مطلب دا چې تاسو کاونټ کولای نشئ uncountable noun مطلب تاسو کاونټ کولای نشئ on the other hand are substances concepts or things that we cannot count individually تاسو کاونټ کولای نشئ they often represent abstract ideas or mass noun these nouns cannot be made plural نشي جوړولای شي and do not typically use a number or quantifier لکه څنګه چې موږ د سویل کنه چې countable noun کې موږ سو quantifier به یوز کې precede کیږي with the quantifier یا the number او plural او single form یې موجود دي سره کله book چې کوم دی دا single دی دا plural form دی books صحیح ده کنه one book دا د مخکې د بوک نه مخکې سره له quantifier رالی صحیح ده نمبر رالی دا په ستاسو چې کوم uncountable noun دی دا صدا نه دا د هغه الټ دی صحیح ده لکه زه د ایگزامپل درکم فور ایگزامپل water ستاسو سره دا uncountable دی ته کاونټ کول because you don't say two waters د څه ته نشي ویل چې دوه واټر راغله صحیح water چې کوم دی سبستانس دی او دا uncountable دی دا د څه شي دی تاسو کاونټ کول individually but rather some water or a glass of water د څه شي ویل چې some water راغله یا څوک a glass of water اوس rules دي د countable noun او د uncountable noun چې کوم دی رول دي چې ته په رول په بیس باندې ما ته چې دا countable دی او د uncountable دی د countable لپاره رول دی چې د دې با singular او plural دي سره ته وګورئ singular او plural form دي زه تاسو دا لغاټ صحیح ده د دې به څه تاسو د دې بس تاسو singular او plural د countable noun لکه book او books مونږ ویل صحیح نو first thing دا چې دې بس singular او plural وي the countable noun but singular or plural form be موجود countable noun have both singular and plural form and you can add s یا es to make them plural मतलब s या es په وسه کې دا غره مسه جوړیږي هغه مستاسو جوړیږي plural form صحیح دویم دا خو first thing خبره دویم رول داري چې quantifier by they can be preceded by a number مطلب دې مخکې یا نمبر راځي یا quantifier راځي such as a n 1 2 some موږ example مخکې 1 book 2 book دریم خبره په دې کې دا چې individual unit by countable noun represent individual unit or discrete object that can be counted مطلب تاسو به کاونټ کولای شئ individual unit ظاهر یې صحیح څلورم خبره په دې کې دا چې articles countable noun can be used with article like an او دې سبا تاسو article use کوئ can be used article with صحیح ده او fifth number دا چې can be enumerated مطلب دا چې دا تاسو به دې سا numbering assign کولای شئ وته صحیح enumerate مطلب چې number assigning وته شي کولای you can use a phrase like a few several or many to describe them دا describe کول لپاره پته سکی تاسو دا use کولای شئ use کولای شئ چې کوم countable noun دی د هغه نه مخکې تاسو دا لفظ دا phrases use کولای شئ مطلب fourth thing په موږ singular plural form شته quantifier به use کوي بکی individual unit په ظاهر second fourth number article of use کیږي او can be enumerated نو دا موږ څه ویل دا موږ ویل چې دا رول دی چا رول دی د countable rule دی اوس راشي دلته تاسو ته د example درخې صحیح
لاندې راشي example number 1 the come example منګو the countable first منګو ویل first خبر منګ څه وکړه چې this singular or plural form by singular or plural form by first thing that is singular or plural form ګوره the cat singular دی کنه chase the cats نو مطلب دا دی چې اسم اوس اضافه کو او دینم cats جوړ کو مطلب دا دی چې د singular او plural form شته دا ستاسو the noun cat is a singular form of cat and plural form of cats او by adding s change the noun from singular to plural مطلب دا دی چې دا ستاسو noun دی او countable noun دی موږ د quantifier خبره کو چې quantifier وب یوز کی ګوره she bought 3 books نو اوس دا books چې کوم دي کنه books دا تاسو کاونټ کولای شي کنه چې 1 book 2 book 3 book clear او په دې کې اس اضافه مو سکل د plural form ته اړولې دي quantifier چې کوم د تاسو 3 څه د quantify کوي تا چې 100 books دي 3 books دي نو مطلب دا دی چې دا quantifier پکې موږ یوز کوو دا books دا څه دا تاسو noun دی او کوم noun دی countable noun دی زه د quantifier پکې already she bought now the quantifier 3 دا 3 چې د quantifier دی indicate quantifier مطلب دا چې quantify کوي تا څه the number of countable noun books دریم third font چې کوم ویل هغه موږ individual units شو کوي ګوره he owns a red car نو دا کار چې کوم نه تاسو noun دی countable noun دی اوس countable ولې noun دی دا یو individual unit شو کوي یو کار شو کوي او د کار چې کوم دی د کلر سره د red color دی صحیح مطلب red car تا شو کوي نو دا څه لکه څه دا noun کوم noun دی دا countable noun دی ولې countable noun دی ځکه چې دا کار چې کوم دی زموږ individual unit شو کوي the car represent individual unit that can be counted and possessed دا څه count کولای شي او د ownership هم حاصلولای شي now the article 4 find موږ چې د کې article ګور I read a book yesterday I read a book yesterday دا book سره دا books تاسو countable noun دی ولې countable ځکه چې موږ ته مخکې یوز کړی دی article a او in ما تاسو ته چې دا typical یوز کیږي with the countable noun the indefinite article دا a ان چې کوم indefinite article دی a precede the countable noun book clear او fifth number find چې کوم د countable لپاره دی هغه دا دی چې دا enumerate کیږي enumerate مطلب چې اسان کولای شي نو there are many student I think okay was let's say there are many students in the classroom نو دا many چې کوم دا ستاره quantifier دی او دا تا quantify کوي student چې دلته ډېر شي studentان دي چې په کلاس روم کې نو مطلب دا دی دا students تاسو countable noun دی the quantifier may describe the countable noun student indicating a large number of them دا همغه discussion وکړو about countable noun rule چې کوم تاسو ته وس راشي د uncountable noun rule څه دي one by one how discuss کو سي دا بلګ zoom out کو وګوره ها خاص زموږ چې کوم دی plural uncountable noun start اخلو uncountable already موږ discuss was uncountable rule وو uncountable کې تاسو first thing دا دی چې no plural form uncountable noun do not have plural form they plural form نه usually represent a substance concept or collective idea د دې plural form نه جبکې د countable noun singular plural جوړیږي او هغه موږ ویلو چې book او books صحیح ده کنه They cannot be counted تاسو نشي count کولای cannot be counted these noun cannot be counted individually or quantified with a number او نه تاسو په نمبر باندې quantify کولای شئ لکه څنګه چې موږ د ویلو چې 2 books نو دا موږ څه کو دا موږ quantify کو دا noun چې کوم دی موږ quantify کو چې 2 books صحیح ده خو uncountable noun تاسو د څه نشي no article uncountable noun generally مطلب don't have used the indefinite article or the indefinite article موږ use کو چرته before the countable noun however you can use the or other determiner like some any or much خو دا وایي چې تاسو ګوره ان چې کوم دی مطلب indefinite article تاسو نشي use کولای خو دی او یا چې کوم دی other determiner like some any etc تاسو use کولای شئ بیا خبره کوي تاسو ته چې تاسو quantifier چې کوم دی no quantifier
they don't have typically use a number or quantifier like few or many. صحیح ده. او for fifth باندې treated as a whole they represent a mass whole rather than discrete unit. اوس دا موږ دا بل zoom out کو zoom in کو او موږ به ډسکس کو examples چې موږ ته پته ولګي. صحیح. اوکې اوس دلته وګورئ here دا تاسو ګورئ دا څه وایي no plural form د دې plural form نه دی چا د uncountable noun. example she drank water after the workout abad څه کو هغه water she drank water after the workout water هغه د workout نه باندې water څه کله وسکل. وګوره دا water چې کوم دی دا تاسو څه دی uncountable دی. نو تاسو د څه نشي ویلی چې waters like water does not have a plural form and it remain the same regardless of the quantity. اوس دا water د څه نشي ویلی لکه تاسو ویلی شي bottle of water خو د څه نشي ویلی چې waters. صحیح ده. نو دی plural form نه clear. cannot be counted تاسو نشي count کولی. ګوره he gave her some good advice تاسو count کولی شي نشي وجوی piece of advice نه به کی. Advice cannot be counted as an individual unit. It's a collective concept. The collective concept تاسو څه کولای نشي count کولای نشي. third چې کوم رول ویل موږ چې د سبا article نه یوز کیږي. کوم article a او in article or I need to buy milk. دا milk تاسو څه د uncountable noun دی from the store. The uncountable noun milk چې کوم دی doesn't require in article before it. د دې نه مخکې articles ویل د څه نشي ویلی چې I need to buy a milk. بس simple خبره I need to buy milk. دا چې بیا څه کې ګرامټیکلی غلطیږي چې دا یوز کو ځکه چې دا milk چې کوم دی ستاسو سره یو uncountable noun دی او uncountable noun چې کوم دی هغه نه مخکې before the uncountable noun you cannot use indefinite article. clear. اوس ګوره موږ خبره کوو د quantifier. موږ دا ویلو چې دغه چې کوم دی دا uncountable noun. نو د uncountable noun سره چې کوم دی quantifier نه وي. صحیح ده. خو exception کیسونه پکې شته لکه زه تاسو ته ګوره she has a lot of fashions. د a lot of fashion چې کوم quantifier دی fashion چې کوم دی تاسو uncountable نه uncountable like fashion do not don't use quantifier like a lot of to specify خو ګوره دا سنټنس چې کوم دی دا موږ داسې شو ویلی لکه څه ګرامټیکلی چې راولي لکه زه وایم چې she has a great fashion چې کوم ګرامټیکلی څه شي کریکټ دی. لکه کوانټیفایر موږ ویلو چې کوانټیفایر د uncountable noun څخه نه راځي خو exceptional کیسونه شته او exceptional کیسونه د سره وجه کیږي چې ځینې expression داسې مطلب everyday language کې چې هغه ټیکنیکلی چې کوم دی هغه د ګرامټیکلی رول چې کوم دی اگینست دی. دا لکه څه وایي کنه دا ټیکنیکلی د ګرامټیکلی رولز اگینست خبره ده خو څه کیږي دا کامن پریز دی او دا چې کوم دی نو تا ته آیډیا کنوی کوي. نو یو شی چې کوم دی everyday life کې یوز کیږي frequently یوز کیږي د وجې دا چې کوم دی نو یوز کیږي مطلب څه مسله پکې نه خو ټیکنیکلی دا چې کوم دی ګرامټیکلی against the general rule دی. نو مطلب دا دی چې she has a lot of fashions. دا اوس a lot of fashion مطلب دا دی چې دا quantifier چې کوم دی a lot of دا تاسو په uncountable noun نه مخکې نشو سره خو exception کیسونه پکې شته. exception کیسونه کې یو کیس دا دی چې fashion دی. fashion څه چې کوم دی ته a lot of یوز کوي ځکه چې دا نارملی یوز کوي په لینګویج کې نارملی یوز کیږي everyday life کې او بل چې کوم دی دا چې کوم دی کنوی کوي د idea of having considerable amount of fashion so بس it's okay. خو لکه تاسو چې which is grammatically correct او داسې شویل چې she has a great fashion یا داسې شویل چې she has a plenty of fashion لکه زه داسې ولیکم she has a plenty same meaning دی صحیح ده plenty of fashions. نو دا چې کوم دی ګرامټیکلی وی کریکټ راځي. کلیر. خالدین علاوه چې کوم دی زموږ سره راځي بل یو دی treat
treated as a whole. मतलब we received important information. Uncountable nouns thus information show about the project. So the information represent a mass or a whole concept rather than individual piece that can be counted. सही है. Information ची कम देता है is a whole mass या ची कम दे यो whole concept issue show कई न कि ची यो piece of information show. सी तासी count कॉल नहीं. वो दिल तज़मुसा identifying countable or uncountable noun ची दे sometimes tricky due to several reasons. Several reasons the wajida tas tricky ki chita so kai countable or uncountable noun kai. First thing ची दे अकस तास दे context dependency. मतलब दारे चता सो context के खबर कोई कहना नो आगा according बता सो दा noun consider कोई ची दा countable दे को दा uncountable दे. Sometimes the classification of noun is countable or sometimes is uncountable depend on the context in which it is used. For instance, for example, go to paper da. Paper chikam de countable referring to individual sheet. Chikat individual sheet ta reference worke chara za individual sheet sta matlab da is individual sheet represent koma ya sta indicate ke ya refer ke sta individual paper ta no be da sta sa paper countable de. हो कोई तो चाहता जनरल मटेरियल था रेपर के दास्ता से बेसी एन काउंट मतलब दा कॉन्टेक्स्ट पता बारे डिपेंड कि कॉन्टेक्स्ट डिपेंडेंसी चिता शीस क्लासिफाई किया था नाउन काउंटेबल नाउन अनकाउंटेबल. देन सेकंड चिकम दे एम्बिग्युइटी. सम नाउन्स कैन फंक्शन इज बोथ काउंटेबल. Zani noun this reach aga function ke the countable or the uncountable depending on the context. Same khabar makhi chimung songla. Like azaba to some chicken de chicken sometimes chicken the single bird represent ke or sometimes chicken the aga meat represent ke. The example land ishta to batosta wo khem sayda. No chikala tasuta a single bird represent ki it mean that the countable de. Ago shata meat represent ki no besre uncountable de. Third khabara chikam the collective noun de certain nouns may appear to be countable because they refer to a group of things, but they are actually uncountable when referring to a group as a whole. A group as a whole considered ki like a simple example da furniture de furniture के different types of item ही कहना. No furniture as a whole chikam the uncountable de जबकि आकी chikam ता represent की multiple item पर की multiple item मतलब दारे ची furniture के table हम रही था chair हम रही and so on. Fourth number point chikam point the which is that's tricky key is the identification of countable uncountable noun. Naturally she abstract noun which represent intangible concept or uncountable. Abstract noun which represent intangible concept abstract noun already discuss करे थे. No that's की uncountable की consider की. Some abstract noun can be countable or uncountable in specific context. For instance, idea is a typically idea chikam दास्ता uncountable सकता उसे नशी count कवले but can countable when referring to a distinct concept or the example of talakazoma he is a brilliant idea. Balzamus razi third font tricky case exceptional. There are exception to the general rule, for instance where while here is typically uncountable. मतलब here chikam दास्ता uncountable ले हो. Sometimes that's the countable. Individual strength the color represent ke it mean that the countable. Number 6 point chikam do that tricky de ha tricky case also say the identification of noun countable or uncountable noun. Now also the use of the article. While the absence of article like an upon indicate uncountable noun. Chikala stas to mavelu chikala stas the article makhi taranishi dasa. The noun makhtar matlab is the uncountable. Or some countable noun are also appear without article in certain context, such as when referring to them in a general sense. Hozani wa ki disi case zamang sarazi chikala lakamang khudawelu kana chida a or n article chikum di da zamang sa the countable noun na makhitai. Sayda before the countable noun or the uncountable noun before the nay. हो some cases दसी रातलेशी ची अस्तासा article चिकम ने आगा countably और article मुसने नो दाम देर वजन ताता identification के मसाला जोड़े देश. 7 point regional variation. Some nouns may be considered countable and are uncountable depending on regional variation in language usage. दावमंग discuss कुल अंदर example. अब last के चिकम ने compound noun can sometimes blur
the line between countable and uncountable. For example, ice cream چې کوم typically the uncountable دی خو چې ته چې I need 2 ice cream نو بیا دا ستاسو countable کی مطلب چې individual sewing سره depend کې represent کې نو بیا ستاسو دا countable دی. نو اوس example راځو چې context dependency څه ده. context dependency مطلب چې کوم context کې ته خبره کې I need to buy some paper. I need to buy some paper. In this context, paper starts uncountable because it refers to the material in general. The general material represent. If the context were different, such as which I need to buy 5 paper, matlab that ko number deti makhi ko. It means that the paper the countable. Adam already previous makhi چې کوم ویل چې زموږ څخه quantifier یا number راشي د noun نه مخکې نو هغه noun موږ ته به څه کوي یا countable شو کوي یا uncountable شو کوي represent کوي سیده نو موږ ویلو چې دا به uncountable وایي کله چې ته number را مخکې then paper would be countable referring to individual sheet دا تاسو ته ما clear کړه وخت سیده بیا راشي ambiguity کې موږ ویلو وره د chicken خبره من کړې و چې chicken تاسو کوته چرته یو individual chicken ته represent کې it mean دا چې دا countable دی او کو چرته ته meat represent کې نو به بستاسي uncountable وره she cooked a delicious chicken was that decus ambiguity دا چې دا chicken چې کوم د تاسو سره نو here chicken is countable noun chicken چې کوم د تاسو countable noun دی کوته چرته سره represent کې کوته یو single bird represent کې چې کوم cook شوی دی صحیح ده نو موږ څه refer to a single bird that was cooked نو مطلب دا چې دا تاسو chicken countable دی. If someone said she cooked chicken for dinner مطلب دا چې هغه dinner د لپاره chicken څه کو کله دی نو بدلته تاسو اوس representation دا چې تاسو پته نشته چې دا څومره birds دي څومره chicken دا کلی دي cook کلی دي maybe one maybe multiple نو په دې کې د interpretation چې کوم دی هغه سره ډبل uncountable ځکه چې دا یو meat represent کوي څه represent کوي meat صحیح ده چې she cooked chicken for dinner نو دلته تاسو representation سره تاسو representation دی د chicken نو مطلب تاسو سره meat دی او چې کله تاسو meat مطلب نو chicken تاسو uncountable او کو چرته تاسو د chicken نو مطلب سي تاسو د chicken نو مطلب یو individual chicken یو مطلب meat مطلب نه ورکه chicken یو هندي stop مطلبي نو it mean دا چې دا countable دی بیراشي collective noun example collective دا چې کوم چې تاسو سره څه کوي tricky case تاسو د identification of countable او uncountable noun no collective noun چې ګل example the furniture in the room is modern furniture چې کوم په روم کې هغه modern دی اوس ګوره furniture چې کوم دا تاسو uncountable دی because it refers to a collective concept of furnishing in the room اوس ګوره دا تاسو collective concept کوئی خو دې کې په furniture کې تاسو different شین item راځي different item like chair راځي table راځي او هغه موږ سره we treat it as single is uncountable entity نو furniture چې کوم دی as a whole دا تاسو uncountable noun دی او دې کې تاسو different items راځي like a chair etc هغه موږ څه کوو هغه موږ count کولای شو clear ده کنه خدای دې وجه تاسو ambiguity create کوي then lawa تاسو راځي abstract noun ګوره she had a brilliant idea the idea تاسو abstract noun دی کنه while idea is typically uncountable idea تاسو uncountable دا تاسو څه کولای نشي count کولای نشي دا uncountable خو کوچته it is countable because it refers to a specific یا distinct concept خو چې کته یو specific concept یو specific idea چې کله represent can it mean that that be countable however if someone said she had some idea about what to do it would be treated as uncountable see that kana referring to a general notion was gora چې کله the idea چې کله تا specified کلا it mean the idea be تاسو سره دا تاسو countable noun دی او کو چرته ستا جنرال کیسز خبر او کلا نه دی دا تاسو دا وستاسا uncountable noun considered کیږي به exception کیسونه دي exception کیس کې دا دي چې she found a gray hair on her pillow اوس ګوره دا hair چې کوم دی دا generally typically منګه څه consider کو uncountable noun دی
हो उस की इट्स काउंटेबल बिकॉज इट रेफर टू अ सिंगल स्ट्रैंड उस दा मंग दल तसको दा मंगा काउंटेबल कंसीडर को जका छि दा सिंगल ग्रे स्ट्रैंड दा कइदा रिप्रेजेंट कई if someone says she has a beautiful hair no podi kis ki bada hair uncountable us gora podi kis ki da count the hair chikam de da sta sari countable wali countable is a da specific hair represent kai ku charta is a general khabar shin be badalta da general khabar da dalta wi she has a beautiful hair no matlab podi kis ki be da sta sa uncountable clear referring to a hair in general be use of article khabara kai gore he loves to play guitar he loves to play guitar no guitar ho normally chikame man consider ko zari countable in this context because it refer to a specific musical instrument ho kushat yo kalta su she loves to listen to music no matlab dare da uncountable le zaka chikta music nashi count ko art of in the form of genre see خديني regional variation خبر داستم I will have a copy in some region copy is treated as uncountable when referring to the beverage in general however in other region or context it may be treated as accountable when referring to individual serving or type of coffee so type of coffee they consider ke it mean that was gora that depend kai pata bani chita sta mind se dekho to that is a general treat ke you know that was ta be uncountable ako chita specific I specify ke specific type ke that was ta be countable habe compound noun khabar mangukla compound noun ke dawel che she ordered 2 ice cream mata stoylich ice cream chikam de general typically the uncountable ho pade context in this while ice cream in this context is countable because it refer to individual serving or types of ice cream she ordered 2 ice cream no the ice cream adina makhi ko tasu ko da tiragale quantifier sahi da number tiragale da homanga tricky kai find to mata 8 find ko de woje shikam stas dasi da tricky ki chera da countable de ko uncountable le us razi summary ta summary ke manga summary ta just explain koma chi countable noun but sahi countable noun have a singular and plural form the singular of plural form can be preceded by number and quantifier adina makhi ba ya number ya ba quantifier represent individual unit ya discrete object your packet your individual things but sake da represent kai can use article like a the article use kai jera makhi article use ki and can be enumerated with the phrases or phrases like a few or many say dina mag numbering mun shi kole chita su kai enumerate kole shi wata che number assign kole shi wata number like few many etc ha das tasu countable khabar sho was uncountable chikam des tasu razi uncountable now don't have plural form you khabar second cannot be counted third khabar generally don't use article then limanga ki article ne use ko don't typically use a number or quantifier or for last one here represent substance concept collective idea da khostas to chikam de no countable or uncountable mung uzata so gore sentence likama like as this likama let's say she bought 3 bags of flour from the store was gora badi jumla ki tasu gore first thing today she chikam de she da das tas pronoun de kana pronoun de or da subject de or subject ma tas already well which is subject ta hu subject matlab se bare ke khabar ke na ta muksu subject clear dal tarashi but tas se da verb de or da past tense teritus stas chikam buy de purchase mutaveli shi buy mutaveli 3 chikam de 3 zaman main point chikam de 3 da stas de adjective clear
او دا adjective څه کوي دا تا ته describe کوي چې دا bags او دا bags تاسو څه دي bags دا تاسو countable noun دي ځکه چې دا quantify کوي څوک یې د 3 باندې quantify کوي او adjective د منځ وجو چې the word which modify noun or pronoun دا noun دی او څوک یې modify کوي دا 3 modify کوي دا تاسو adjective شو او دا تا ته describe کوي چې دا bags چې او bags تاسو countable noun شو خدین علاوه چې کوم د تاسو دا op ته نو op تاسو preposition دی څه دی preposition دی او دا تا ته څه کوي دا تا ته دا preposition دی او دا تاسو ته relation شو کوي د چا relation شو کوي تاسو ته د bag او د flower relationship کوي دا flower چې کوم دی دا تاسو uncountable noun دی uncountable noun دی ځکه چې دا تاسو ته یو سبسټانس شو کوي او هغه سبسټانس تاسو ته په جنرال کې شو کوي مطلب تاسو سپیسیفای کینې چې څه فلاور ډیفرنٹ ټایپ اف فلاور مطلب آټا any type of آټا شي کېږي سیده او دا تاسو څوک سپیسیفای څوک ته ریلیشن ته څوک جوړي دا پریپوزیشن جوړي سیده دا پریپوزیشن چې کوم دی دا څه کې ریلیشنشپ شو کوي تاسو ته between the bags and the flower خدین علاوه چې کوم دی تاسو په دې کې راځي from دا from هم تاسو سره دا پریپوزیشن دی دا څه دی دا preposition او دا preposition تا ته څه کوي دا indicate کوي تا ته source څه ته indicate کوي source مطلب دا دی چې دا flower ته د کوم ځای نه څه کړی دی باټ کړی دی نو دا ته source وکړي from کوم ځای نه store نه نو store خو تاسو څه دی store تاسو noun دی دې ته ویل شي چې دا تاسو noun دی څه دی کنه او دا object of preposition دی object of preposition دی او object of preposition د کوم preposition object دی د from صحیح ده کنه او دا دی خو تاسو چې دا تاسو definite article دی clear اوس زه تاسو ته ما تاسو ته بدی کو خودل چې countable noun کې کوم دی او انسما اخر مین مقصد countable uncountable noun خزه تاسو یو sentence let's say بل لیکم I think موږ دا okay wait چې موږ مخکې چې لیکلو زه د شی وایم چې he drink a glass of water after the workout اوس ګوره په دې سنټنس کې دا واټر چې کوم دی دا ستاسو څه دی دا ستاسو uncountable noun دی uncountable noun دی clear ځکه چې دا ستاسو څه represent کوي یو general substance تاسو سره څه کوي substance تاسو represent کوي په څه کې in general کې specific کوي ته نه سیده clear اوس ګوره بیا دینه لکه زه دین سٹارټ واخلم لټ سي دینه هی چې کوم دی دا تاسو سره پروناون دی کنه دا تاسو سره پروناون دی او دا سبجیکټ دی ځکه چې دې په اړه کې مون خبره کوو او بچاس کلی وی هیڅ کلی وی نو دا سبجیکټ شو خا د دین علاوه چې کوم دی تاسو سره ډرینګ نو دا خو تاسو ته پته ده چې دا ورب دی صحیح ده او دا ورب چې کوم دی دا پاس دی د ډرینګ fasting of drink خبر ا چې کوم دا تاسو ته هم پته را چې دا سره دا یو indefinite article دی indefinite article دی او بیا تاسو راځي glass نو glass چې کوم دی تاسو سره دا اصل کې زمون ټاپک دی نو glass زمون سره countable noun دی او countable noun دی دا څه کې ځکه چې دا glass تاسو یو single unit represent کوي clear اوس بل څه راشي دلته څو ګورئ up he drank a glass of water نو دا up چې کوم دی دا تاسو څه دی دا تاسو preposition دی او دا preposition چې کوم دی دا تاسو له relationship شو کوي between glass او water څه کوي relationship کوي چا باره کې
د ګلاس او د واټر. بیا دین علاوه چې کوم دی زمونږ سره راځي افټر. نو افټر ستاسو څه دی؟ افټر چې کوم دی ستاسو پریپوزیشن دی او دې ته پریپوزیشن چې کوم دی دا تاسو ته ټایم انډیکیټ کوي. څه تاسو ته انډیکیټ کوي؟ ټایم. د ټایم ریلیشن تاسو ته څه کوي؟ دا تاسو ته ټایم ریلیشنشپ شو کوي. صحیح ده؟ after the work out او دا دی چې کوم دی دا ستاسو دا هم ستاسو آرټیکل دی او دا کوم آرټیکل دی ته موږ ډیفینیټ آرټیکل وایو. صحیح ده؟ ورک آؤٹ چې کوم دی دا ستاسو ناون دی او دې ته موږ وایو څه شي؟ آبجیکټ اف پریپوزیشن. دا ستاسو آبجیکټ اف پریپوزیشن دی او دا د چا آبجیکټ دی؟ د افټر. افټر دا څه دی؟ preposition. د دې object چې کوم دی ستاسو سره work out. clear؟ نو موږ ډسکشن وکړو په دې نن ویډیو کې. I think this video is a bit lengthy plus دا لږ complex topic و. so ان شاء الله موږ په next ویډیو کې دا زموږ lecture number I think 3 و. صحیح ده؟ further موږ further چې کوم باقي topic یا موږ به ډسکس کوو. صحیح ده؟ so thank you for watching.